Nagaland Assembly laga former speaker aro 23 Impur Assembly Constituency laga MLA elect MT Wapang Aier toh aji morning Dimapur te murishe ekta brief bimari te pra. Aier toh tai laga academic career politics karne charishe aro 2013 state elections te Mokokchung district laga under Impur Assembly Constituency te Congress candidate hoi kena ulaishe aro sal 2015 te tai aro seven Congress MLAs khan ruling Naga People's Front logot merged hoishe aro subsequently tai toh parliamentary secretary te appoint hoishe.